Selles videos vaatame siis lähemalt lindistatu redigeerimist. Kuna ma eelnevalt salvestasin Camtasiaga faili CamRec ja see on Camtasia Studio enda faili laiend, siis selle redigeerimiseks ma võin teha sellel failil lihtsalt topeltklõksu ja see avatakse mul siis redigeerimise tarkvaras. Samas antud juhul ma avaksin kõigepealt Camtasia Studio enda ja vaataksime, kuidas saab käsitsi tuua mõnda videot sinna sisse. See on oluline ka sellepärast, et alati ei pruugi meie videod olla CamRec formaadis, vaid mõnes teises. Camtasia Studio leian endiselt startmenüü alt Camtasia Studio seekord ja tarkvara käivitamisel näidatakse meile Welcome dialoogi, kus siis saan valida mõne enam levinud tegevuse. Antud juhul ma siit seda valikut teha ei taha, panen close nupust kinni. See on siis Camtasia Studio redigeerimise programmi kasutajaliides. Esimese asjana ma tahan siis importida siia mõnda varem salvestatud videot, selleks, et seda redigeerida. Selleks ma kasutan nuppu Import Media. Võin võtta ka selle file ja Import Media. Seejärel otsin üles kataloogi, kuhu ma oma video olen salvestanud. Valin selle ja Open. See valge ala, mida ma siin hetkel näen, on niinimetud Clip-in. Ehk siis siia on võimalik laadida kõik mulle olulised videofailid ja ka helifailid, mida ma soovin kasutada redigeerimises. Kuid rõhutada tuleb mõistagi seda, et ma valin siia ainult need failid, mida ma antud projekti juures tahan kasutada, mitte kõiki. Projekt tuleb sellega ka salvestada, kui ma olen mingid tegevusi läbi viinud. Ja projekti faili laiend on siin üleval aknas ka näha CAM.ROJ, ehk siis lühendatud Camtasia Project. Saan siis salvestada file ja save project. Valin jällegi välja asukoha, kuhu soovin seda salvestada ja annan sellele ka nimetuse. Klikin nupul seejärel save. Teavitatakse mind, et ma olen salvestanud projekti ja kui ma tahan seda jagada, siis ma pean seda ka konverteerima. Aga antud hetkel me seda koheselt ei soovi veel teha. Okei. Nüüd kui projekt on salvestatud, siis võime jätkata tegevusi siia Camtasia Clip-in aknasse valitud videofaile. Me saame siis tirida nüüd redigeerimise alasse, milleks on see alumine riba. Aga ma võin seda videot ka eelnevalt eelvaadata, tehes sellel parema klõpsu ja võtan preview. Sellisel juhul käivitatakse see video mul siin eelvaate aknas ja ma saan kas vaadata, kas ma olen õige videofaili siia valinud. Ma panen siin pausi peale. Kui ma soovin seda videot redigeerida, teen jällegi parema klõpsu ja ütlen add to timeline. See avab nüüd minu video siin all riba peal. Juhul kui ma lindistasin Camtasiaga ka veebikaamera pilti, visatakse ette mulle selline dialoog. Ja selles dialoogis ma saan valida, mis moodi ma soovin kasutada seda lindistatud veebikaamera pilti. Kui ma kasutan flash formaate, siis on hea valik see previews ja pip track as floating window. Juhul kui ma tahan aga jäädavalt seda videopilti kleepida nii-öelda pea video peale, siis ma valin selle vasakpoolse. Seda saan hiljem ka muuta Ctrl+F8-ga. Klikin siis OK nupul. Seejärel visatakse ette mulle veel üks dialoog Editing Dimensions. Ehkki ma hiljem peale redigeerimist seda videot originaalmõõtmetes enam välja ei saada või ei konverteeri siis, ma võtaksin ikkagi siit hüpika aknast esmalt Recording Dimensions, mis siis on täisresolutsioon, mida ma kasutasin lindistamisel. Aga võin siit valida siis ka mõne jällegi enam levinud formaadi. Meeles tuleb pidada ainult seda, et soovitav on ikkagi valida siit formaat, mis säilitab külgede suhte. Võtan Recording Dimensions. Nüüd kui klikin OK nupu peal, annab Camtasia mulle järgmise teate, et tema soovituste järgi võiks resolutsioon olla 1280 kuni 1024 või siis sellest väiksem. Aga ma ei lase ennast heidutada sellest. Ma jätan selle paika, selle, mille ma valisin. See on lihtsalt teavitus, panen close. Ja nüüd selles eelvaate aknas siis ma näen enda videot taas. Aga ta on avatud ka siin all. Ja resolutsiooni hetkel ma näen siis ka siin üleval 1920 korda 1200. Saan seda redigeerida ka hiljem, klikides sellel allapool suunatud kolmnurgal ja võtan siit Editing Dimensions. Jällegi ma näen seda sama dialoogi, mida juba korra nägime. Ma näen praegu hetkel cancel. Redigeerimise töövahendid on koondatud nüüd selle Clip-in akna alumisse ossa. Need on siis põhilised töövahendid sõltuvalt iseloomust, mida ma teha soovin. Kas soovin videopilti suurendada, vähendada, zoom pan, fallouts, võimaldab mul lisada ekraani graafikat,
esile tõsta mingit ala. Audio võimaldab mul redigeerida ja parandada audiot, näiteks müra vähendada. Transitions võimaldab mul mitme erineva videofaili vahel sellist sujuvat või efektset üleminekut. Cursor Effects võimaldab mul kursori efekte lisada. Title Clips võimaldab mul lisada siis näiteks video algusesse mõnda spetsiaalset algusslaidi või siis video lõppu mingit spetsiaalset lõpuslaidi. Voice Narration võimaldab mul näiteks parandada heli, juhul kui ma olen näiteks teinud mõne vea või soovin seda heli parandada, siis ma saan üle rääkida selle. Record Camera võimaldab mul lihtsalt uuesti lindistada veebikaamera pilti. Picture in Picture võimaldab mul märkida ära, mis moodi ma soovin siis neid videoaknaid üksteise peal näha või soovin, et nad üksteise kõrval. Captions võimaldab mul alla lisada subtiitreid. Quizzing võimaldab mul tekitada videofailiga teste. Need kõik peamised töövahendid leiavad siis ka lühidalt käsitlemist edasistes videotes. Selles videos me vaatame veel selliseid lihtsamaid tegevusi ja nendeks on siin väiksemate nuppude peal olevad töövahendid. Kui ma olen video siia alla riba peale tõmmanud, siis on mul näha siin videokanal ja mul on näha siis ka eraldi veebikaamera kanal, milleks on siis tip, picture and picture ja siis veebikaamerast lindistatud audio, tip audio. Ja mul on võimalik nüüd alustada näiteks välja lõikamist. Ma näen visuaalselt juba, et selles kohas on siin tõenäoliselt mingi pikem paus mul olnud lindistamise hetkel. Ja kui ma tahan seda välja lõigata, siis ma klikin hiirega kõigepealt selle alguse koha peal. Ma saan sellesse alasse suurendada, kasutades plussi, eks seda loopi, selleks, et täpsemini välja lõigata seda. Ma olen hiirega selle koha välja valinud, ma saan klikkida nupul play ja veenduda, et see, mida ma hakkan välja lõikama, kindlasti mulle oluline ei ole. Võtan play, seejärel uuesti paus ja saan siis märkida ära selle ala, mida parasjagu välja lõigata nii, et tõmban emba kumba kas siis sellest rohelisest nupust vasakule või paremast nupust paremale. Selekteerin nii-öelda valin selle ala, mida tahan välja lõigata. Mõistagi ma võin veel igaks juhuks selle valitud ala üle kuulata, klikkides nupul play. Kui olen veendunud, et tõesti seal midagi olulist ei ole, siis seejärel valin nüüd siit töövahendi käärid. Cut. Aga ma võin teha seda ka lihtsalt Ctrl-X-iga. Antud juhul klikin siis nupul Cut. Ja see lõik kaob siit ära. Nüüd rõhutada tuleb seda, et kõik need lõikamised ja tegevused toimuvad mul selles projekti faili sees, mis siis on salvestatud eraldi failina, CAM Project, ja originaal fail, milleks siis võis olla ka AVI fail või mis tahes video fail, et selle juures neid redigeerimisi tehta. Nii et mul alati jääb originaal alles, mis on selles mõttes väga hea lahendus selle tarkvara poolt. Saan jätkata lõikamisi ja ühel hetkel, kui olen selle lõikamistega lõpetanud, siis saan juba jätkata ülal nimetatud töövahendeid kasutades, et lisada siia efekte, parandada audiot ja nii edasi. Aga sellest juba edasistes videotes.